Salut les fidous, ki manier? Azordi dan la Minute Écolo, nou pou koz lor lapolision dan lamer. Eski zot ti kone ki se apepre 17.6 miliar liv plastik ki nou zete, ki nou pe zete, kouma dir, inpe partou, partou, dan larivier, dan drin, ki apre al deverse dan lanvironnman e ki al fini dan lamer? Li ekivalan enn gro kamion salte ranpli ar salte an plastik ki ou zet dan lamer sak minit. Ta, ou kontan kan lamer prop kan ou al naze, non? Non? Ou kontan, ha? Abe ramas ou salte kan ou al lamer, ouswa kan ou al larivier, kan ou fini manze, ouswa kan ou fini bwar, mama. Li inportan parski li pa zis polie nou lanvironnman, me osi lanvironnman bann zanimo marin. Sa konpran? Alor, make sure ki kan nou fini, nou ramas nou salte, nou al zet li dan enn poubel, pou koumsa bann zanimo marin, zot pa may-may dan bann zafer plastik. Konpran? Parski li mari, mari difisil pou enn torti pou li naze, kan li ena enn boutey delo lor so latet. Aster bann fimer, olie zot pik zot mego sigaret dan disab, apre sa kouver li, kasiet li. Mars, marse, al mars, al kouma dir, gagn enn poubel, zot zet zot mego sigaret ladan, fini, fini, disparet mego sigaret dan poubel, so personn pa pou mars lor la e okenn zanimo pa pou manz ou sigaret. Nou bizin protez nou lagon, nou laplaz ek nou lamer. Alor, se bann ti zes bien sinp ki zot bizin servi. Pa zet bann salte pardesi bor kan zot lor enn bato, enn pirog, ouswa ki sort kalite aktivite notik osi, hein, se bien. Sa, atansion, hein. Alor, anou vinn plis responsab. Anou respekte lanvironnman marin otan ki nou respekte nou lanvironnman lor later. Ok? E si ou bizin plis ransegnman lor lekolozi an zeneral, randevou lor yesnosolutions.org. Ok la? Ale, a biento pou enn nouvo Minute Écolo.